Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Дала декъал бойла, АллахӀ Дела герга буьйцу вай беш болу гӀазотан некъ. Дала ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца, дуьненахь беркате долуш, дуьненахь дика масалца долуш, бусалба а долуш, Делан некъа долуш, АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана иза вай цӀахь, хӀокху дуьненна наха а лоьру. Иза гӀазкхашна йохкаелла йолу национал-предательш, и Кадыров, и цуьнан йохкаелла йолу и лайш а дуй. Дукха чӀогӀа и сан видеошкахь Дудаевна луьйш, Ичкерина луьйш дуй, хӀокху Дела герга буьйцу волу некъа тӀехь дуй. Дукха чӀогӀа новкъарло ян гӀерташ, вай нохчийн къоман сий дайа гӀерташ, вай нохчийн, цуьнан доьналла, къонахалла, истори дуй, веками вай лардеш хьадеана долу гӀиллакх-оьздангалла дуй, нохчалла дуй, иза дохо гӀерташ, дукха чӀогӀа ледарчу бевлла. ХӀумма а йоцуш хӀокху дуьнен чохь Ӏийр ду-кх вай, мехах а йоцуш дуй, эццул осалла къамелаш еш бу. И Алла Пугачева бохуш дуй, цо цхьа яьккхина видео тӀехь Дудаев Жохар, иза хьекъал долуш, дукха чӀогӀа образованный, интеллектуальный, дукха чӀогӀа порядочный дуй. Иза цуьнан хӀусамнана а дуй. Шена бевзаш бара, уьш чӀогӀа порядочный, иштта дика нах бара аьлла. И къамел дина аьлла, хӀара мел ю, хӀара гӀазкхийн йохкаелла, хӀара национал-предательш, эцу и видеош йохуш дуй. Осалла ю. И бехво гӀерташ, цуьнан къамел йийца гӀерташ дуй. ХӀокху дуьненан хьалха шайн дайна долу сий, хӀокху дуьненан хьалха шаьш девлла долу нохчийн къоман хьалха дуй, да, шаьш дайина долу шайн сий, шайн мел долу доьхкина хӀума, иза Ӏаба ца Ӏебаш дуй. ТӀаьххьара шайна тӀе дукха чӀогӀа дуй, и клеймо ю цара тахана тоьхнарг тухуш дуй. АллахӀ Дала и бекхам бу царна беш берг, уьш плыть еш, уьш гучуйохуш дуй. Тахана эцу чохь и Кадыров, цуьнан йохкаелла и хӀуманаш дуй, эцу гӀазкхиш дуй, гура а яхна, и боьха эр ду-кх вай къам чистина, вай къам цӀийла карчийна дуй, веками дуй. По сегодняшний день вай къам стереть дан гӀерташ дуй. ХӀокху историяхь вай нохчий долчуьра, вай бусалба долчуьра, вай пачхьалкх йолчуьра халахетийна дӀадахка. Цара беш болу и некъаш дуй, цара луш йолу и копейкаш, и даржош, и хӀума йоцу. Эцу хӀокху дуьненан хӀума бахьана долуш, эццул дуй, эцу лаьттара и чен меха а йоцуш дуй, иштта дакъаза йо, дӀабевлла, дакъаза бевлла нах бу уьш дуй. Тахана Дудаев 300 тысяч сов къам дайийтина, хӀара хилла террорист, бандиташ, хӀара важа бохуш, хӀокху дуьнен тӀехь дацар дуй, нах кхаргахь шайх дуй. Дудаев Жохар хӀокху дуьненах вевзаш, тӀейоккхуш къонах, иза Ичкерин некъа тӀехь лаьттина декъала хиларш, хӀокху некъаца тахана къахьоьгуш берш, бовза а бовзуш, сий деш ларам а болуш дуй. Тахана лаьтташ ду Дала мукъ лахь, нохчийн къоман сий ду, нохчийн къоман сий лардеш, нохчийн къоман истори некъ ларбеш ду. Дала мукъ лахь лаьттар ду. Тахана церан харцо Дала и ду чӀогӀа хӀокху къомана а, вай нохчийн тӀаьхьалонна а, хӀокху дуьненна а сплыть еш ма яра и национал-предательш, уьш мел хӀумаш еш, уьш мел еш хӀумаш ю уьш, хӀокху дуьнен чохь, хӀокху дуьненца хӀокху кхоьллина са долчу хӀуманна юкъахь дуй. Царел ясса а, царел лидер, хӀокху дуьнен чохь хӀума хир йоцуш, эццул декъаза хӀумаш ю уьш дуй. Шаьш бах цара 300 тысяч дуй, нохчий байина болу къаьхьа де, Дудаев ву цара Жохар бохуш дуй. Вай и нохчий къам дайина болу палачишна гора а бахана, царна балха а бахана, царна бохка а белла, царна мара а бетталуш, царна и букеташ, зезагаш луш дуй, царна прислуга а хир дуй. Тахана эхь, бехк къоман хьалха, дуьненан хьалха дӀа а ян вай, и гӀазкхий бац уьш дуй. И Делан мостагӀий тахана вай къам цистина, вай цӀийла карчина, тахана а дуй. Лакхаччалц дуй, вай цӀий тахана дацар дуй, эцу юкъахь дуй, тахана а бохкуш болу дуй. Эцарна юккъе а хӀиттина, и палачиш дуй, вай къам дайина болу, хӀокху дуьненна тӀе мел долу герз тӀе а деш, хӀокху дуьненна тӀе мел долу къизалла латтош, тӀепаза дӀакхоьхьуш кӀентий, мехкарий дуй. Массовый дуй, захороненеш дуй, по сегодняшний день хьан гучуйуьлуш дуй, байина сотнями цара дӀабихкина, вай къоман баккхийнаш, зударий, бераш дуй. Кегий нах, мехкарий, тахана хӀуш, эхь, бехк, нохчалла, цхьа а хӀума йисина йоцуш, эццул шайн родах бевллалц дуй, шайн юьхь бевллалц дуй, шайн къомах, шайн цӀерах, хӀокху дуьнен чохь цхьа хӀума яц церан йисина дуй. Цундела бохуш, национал-предатели, къам, цуьнан перевод доьхкина, къам дац церан, род яц церан, цӀе яц церан, хӀума а яц уьш дуй. И хьакхи, и боьха дуй, эцу хьакхеш, олаллаш хьакхеш хилла дуй, тахана царна йохкаелла. Эццул дуй, декъаза бевлла тахана, къамелаш деш бохуш дуй. Тахана кхара вуийчи, кхин эхь дӀаделла массо а хӀума, гӀиллакх цхьа а, сиббе хӀума йолуш хӀумаш яц, Делан некъ боьхкина кхара, бусалба дин доьхкина кхара, амма массо а хӀума кхара вуу лелор ду, дуьйцур ду, и шен ахча кхоьхьуш. Кхин хӀокху дуьнен чохь царна гуш хӀума а дац. Ну, тахана Дала уьш хьан гучубохуш, эцу палачиш, и вай къам дайина, шайга цаьрга хьа а бохуш, и вай къам дайина чистина болу царна бохк белла, царна мара а бехк белла. И вай къам цеш дуй, тахана и дукха чӀогӀа къизалла латтийна йолу офицераш, салташ дуй, памятникаш хӀиттина, жӀараш хӀиттина. И цхьа къанара боьха дуй, цхьа мечканаш таръелла, и букеташ эцна, царна тӀе дуй, и букеташ йохуш, ялха а йохуш дуй. Эццул дуй, осал дуй, хӀокхара хӀун лелор, хӀун юьзур яц дуй. ХӀокхеран хан дукха яц, Дала мукъалахь дуй. Вай Дала мукъалахь, Дала даккхий хӀумаш юкъа йолу чекхдоккхуш, вайна гойтуш тӀаьхьалонна а вай къоман юкъахь хӀара санна йолу хьакхеш, хӀара санна йолу национал-предателш, хӀара санна долу дуй, боьхалла, уьш лаьттина хилар, цара вай маьрша долу, цара вай паргӀат долу, цара вай духкуш ду, веками хьадеана хӀума дора дуй, гучудоккхуш, Дала гойтуш хӀумаш дора дуй. Эцу АллахӀ Делан некъ, Дала мукъалахь, вай чӀагӀдеш, эцу бакъонца Дала вай бакъонца толош, эцу бакъонца вай Дала мукъалахь дуй. ХӀокхеран шайга дуй, и шайн боьхалла, и грязь хьа а гойтуш, къоманна а, дуьненна а хьаькхна вай уьш дӀа а йохуш, Дала мукъалахь, и импери, Россия хӀаллак а хуьлуш, вай даймахка цӀа а доьрзур ма ду, вай маьрша а хир ма ду. Цхьа хӀума ду, дуьненна а жахар ду, да ю, Ичкерин кӀентий, къонахий бевзаш цӀе яьккхина, хӀокху дуьнен чохь дуй. Google чу яздича, уггар майра къам хӀокху дуьненахь муьлхха а нохчий аьлла дуй. Айса аьлла, хӀокху дуьнено ша подтвердить дина, къобал дина, чӀагӀдина, иза вай хӀокху тӀамаш юкъахь хӀокху дуьнено цӀа а ца яьккхина йолу толам, иза Россин импери баккха а боккхуш ду, хӀокху диъ бӀешар чу хьан беана некъ бу шуна дуй. Дала мукъалахь, вай тӀаьхьалонна а, вай къоманна а корта айбина, хӀокху дуьнен чохь ваьш пачхьалкх хилар, ваьш нохчийн къам хилар, ваьш мохк, халкъ, ваьш дуй. Дала мукъалахь, тӀаьхьалонна и маьрша нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, хӀокху дуьненахь дика масал долуш, Дала мукъалахь, дукха чӀогӀа хьекъалца кхетам дӀакховдор хилар, и чӀагӀъеш охьабиллина некъ бу. Дудаев иза тахана жахар, хӀокху дуьнено а хьекъалца, хӀокху дуьнено а тахана цо дийцина долу масалш дуй, далийна долу кицанаш дуй. Уьш тахана дуьйцуш долуш, яздеш долуш, уьш тахана лелаш дийрахь дуй, дукха чӀогӀа дуй. Шаьш и уггар бу боху дуй, академикаш, философаш дуй, цецбуьллуш цуьнан къамелах цуьнан, десятками лет хьалха дуй, эцу гӀазкхий цара кечйина долу хӀумаш, дукха чӀогӀа девзаш и хилар дуй, признать дина, хьекъал долуш дуй, хӀокху дуьненахь Европехь дуй, Турцехь дуй, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашкахь юй теша аьлла, цуьнан цӀарах хьайиллина паркнаш Дудаев Жохаран цӀарах дуй. Урамаш Дудаев Жохаран цӀарах хьабиллина дуй. Площадеш Дудаев Жохаран цӀарах хьайиллина дуй. Эццул цул сий дина дуй, къонах волуш, кӀант дуй, шомашка дуй, да, сий дайлур доций хӀунда цара, шу национал-предательш ду. Тахана шайн къам диъна, чистина, кӀийла карчина, дукха чӀогӀа пыткашца, сотнями, тысячами дуй, тӀепаза хӀаллакдина дӀадаьккхина йолу палачиш дохка а дина, царна мара а кхетта, царна букеташ хьалха уьш хӀиттийна дуй, дацар дуй, царна гора дахана долу аша вуьцур ю дера ву, и вай къомана а, хӀокху дуьненна а шу довзар кхин а чӀогӀа дуй шу дацар, эцу бух, эцу чу дахар дуй, хӀокху дуьненахь аша тахана йоьхкина йолу эр ду, ара маршо, ара Делан некъ, ара мел долу хӀума, хӀокху дуьненан хӀуманах эгӀа а делла. Дала мукъ лахь, хӀокху дуьненахь декъаза девлла шу, эхартахь АллахӀ Делера бекхам хир бу шу. Дала эцу хьоле даьккхина шу хьал. Де-дене мел долу, шу иштта декъаза йолуш, шу иштта нахала йолуш, шу и боьхалла, шу и ледара, шу и ехха хилар, шу хӀума йоцуш хилар ду. Иза АллахӀ Дала хьаькхна дӀа а йолуш ду. ХӀокху дуьнен чуьра Дала мукъ лахь вай нохчийн къам хьа а цӀандина, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери Дала мукъ лахь вай дӀа а хӀоттор ю, хӀокху дуьнено къобал йина ду. Цу тӀехь цхьа а шеко яц, эцу зенга вай герга долуш ду, дукха хан ялале и Россия импери ду иза, ла, и хӀаллакйина, и двухглавый орёл юй, аша марйоьллина, шайн массанхьа дӀатоьхна йолу хье юккъе, массанхьа, тахана аша бусалба дин дуьйцу бохуш, аша Къуръан доьшу бохуш, вахховчий дешна бу бохуш дуй, кхиберш бу бохуш дуй, тахана и царна йохкиллаш юьйцу вай дуй. Тахана и тӀехьа двухглавый орёлаш тоьхна дуй, дацар дуй, Делан цӀераш яха а гӀерташ ю, Къуръан деша а гӀерташ ю, бусалба дийца а гӀерташ ю дуй. И массанхьа дӀа а хӀиттина, и жӀараш, и массанхьа дӀа а хӀиттина, и вай даймохк, и вай къам чистина йолу дуй. Церан памятникаш царна и жӀараш хӀиттина дуй. АллахӀ Дала и бекхам кхача бина кхочур бу, Дала мукъ лахь, вай бусалба дин хьа а цӀанлуш, и Делан некъ дукха чӀогӀа цӀена, и цуьнан хила ма-беззара хьекъалца, Ӏилманца хӀокху дуьненан масал долуш, вай къомера беркат хӀокху дуьненан ара а долуш, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери Дала мукъ лахь, вай маршонца дӀа а хӀоттийна, вешан даймахка цӀа а дирзина, хӀокху дуьненахь массанхьара беркаташ чу а доккхуш, Дала мукъ лахь, вай къам цхьаъ долуш, барт болуш, хӀара боьхалла, хӀара есамаш дӀа а юьр дуй. Хьаькхна и гӀазкхий, хӀара хьакхеш дуй, цхьаьна и гӀазкхий, яккхий хьакхеш, хӀара кегий хьакхеш, уьш хьаькхна дӀа а яхь, Дала мукъ лахь, вешан даймахкахь дуй. ХӀокху дуьненан дика масал гойтуш, хьекъал гойтуш дуй, нохчалла гойтуш, бусалбалла гойтуш, АллахӀ Дала хӀокху дуьне дахар мел ду чекхдолу Дала аьтту бойла, Дала декъала бойла вай къонахий Шайх Мансур, Дала декъала войла вай устаз Кунта-Хьаьжа. ХӀокху маршо некъаца, хӀокху Делан некъаца дуй, шайн синош дӀа а луш дуй. Дукха чӀогӀа яккхий халонаш дуй, дукха чӀогӀа вайна тӀаьхьо и сийлалла деш декъала хир болу. Иштта Дала декъала бойла вай эвлаяаш дуй. Маршонна, хӀокху вай къоман дуй, бусалба дин, хӀокху дуьненан и беркат дуьтуш дуй, цара арабех бӀеннашкахь дуй, шина-кхаа шарна юкъахь дуй. 1912 по 1915, шарна юкъахь мацалла шелон дуй, дукха чӀогӀа къизаллица дуй, Далла дуьхьал дуй, эцу пыткаш цара еш дуй, дӀабахана уьш дуй. Вай махкара ша вина 1912 шарна юкъахь дуй, лаххана дӀа а бигина дуй. И бусалба дин, и вай къоман барт, и вай Делан некъ айбина, и ларбеш, иза кхерг боху ца бойтуш дуй, дукха чӀогӀа вай адаман дуй, и Ӏилма дӀадовзуьйтуш дуй, къахьега уьш, дукха чӀогӀа дуй, совбевллачу хенахь, кхин а чӀогӀа цу тӀехь дуй, чӀагӀдала вай къам дӀахӀоьттучу хенахь, уьш лаьцна Сибрех дӀа а бахийтина буй. Цигахь дуй, дукха даккхий Ӏазапаш тӀехь латтош дуй, иштта дуй, пытканаш царна декъала хила бу уьш дуй. Дала декъала войла вай Жохар Дудаев, хӀокху маршонан некъаца, Дала декъала войла Масхадов Али-Хаджиев Руслан, Гилаев Хьамзат, Дала декъала бойла вай декъала хилла болу хӀокху некъа тӀехь мел волу вай нохчий, хӀокху маршо Делан некъаца къахьоьгуш дуй, Далла дуьхьал дӀавахалла. Дала декъала дойла вай хӀокху маршо некъаца тахана вай доккхуш долу гӀазот, вай беш болу некъ, Делан гӀонца, Делан цӀарца болуш, баккъал Делан дуьхьа болуш вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери, кхин цкъа а цкъа а дуьнен чохь и бала вай къоман сингаттам тӀе ца кхочуш дуй, и нохчийн пачхьалкх Ичкери чӀагӀйина, эцу тӀаьхьалонан оха дуьнено къобалйина нохчийн пачхьалкх Ичкери мохк, маршо пачхьалкх шайн паспорташ долуш дуй, дуьненахь, эхартахь Дала шен къинхетамца йохкийта чекхдолу Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Цхьанне хӀуманна дуй, шега дӀа а ма долу, тӀаккха массо а Делан карахь ду, хӀокху дуьнен тӀе мел долу хӀума, мел чӀогӀа харцо йолийча а, лелийча а, церан карахь хӀума дац, АллахӀ Делан карахь ду. Дала вайн тахана йиш, Дала вайн тахана хӀара боьхалла харцонаш дуй, даккхий хӀуманаш дуй, чекхдохуш, Ӏилма бахьа а доьлуш дуй, вай оха некъа чӀагӀдеш, вай тӀаьхьало и бух чӀагӀбеш, и харцо, и боьха мостагӀа дуй, вовзуьйтуш дуй, и вай юкъахь, вай къомах бохуш дуй, тӀаккха дукха чӀогӀа вай къоман ямарт хиларш гуча а бохуш дуй. Иштта и гӀазкхий, Россия империя зла, цара лелийна къизалла харцо гуча а йохуш, Дала оха дуьненахь и вай бакъо тахана, Дала мукъалахь вай бакъ хилар и тешалла деш дӀа а хӀоттийна, Дала мукъалахь иза бакъонца цхьана дийнахь дуй, нохчий аьлла дуй, и вай хӀокху дуьненан хьалха дӀа а хӀоттийна, и маршо, дуьненан маршо а ларъеш, хӀокху 400 шо чу хьадеана къам ду вай, эцу тешаллица Дала вай дуьнено дӀа а хӀоттийна, вай къоман сий-ларам хила бан безара АллахӀ Делан цӀарах волуш, АллахӀ Дала, Делан ван дӀа а хӀоттийна, аьтто бойла вай. Дала могуш-маьрша долуш, толамца долуш, йохкийта долуш, Дала чекхдолу Делан некъ, Дала ницкъ лойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай везачу АллахӀ Далла цхьаьна бу, Ӏадигайолу маршо. الله أكبر.